En la entrevista principal del Despertador seguimos conversando con José Delio Guzmán, vicepresidente del Clúster Turístico de Constanza, y con Luis José Chávez, quien es presidente de Adonpretur. Hay un tema importante, José Delio, que es la sostenibilidad. Ninguna actividad, por más eficiente y próspera que sea, puede perdurar si no hay mecanismos en que se prevea la necesidad de que sea sustentable en el tiempo. Esto tiene que ver mucho con no solamente la parte financiera, sino la educación, los entornos urbanos, las comunidades que estén en los sitios donde se hace turismo. En el caso específico que te ocupa por tu experiencia en Constanza, en Valle Nuevo específicamente, ¿qué se ha hecho o qué se puede hacer para mejorar esta convivencia? Interesante pregunta. Fíjate, nosotros estamos muy conscientes de ese aspecto y es por esto que estamos trabajando muy de lleno con las comunidades que están en el área de Valle Nuevo y así como también en Constanza en general. En forma particular, inclusive este mismo año pasado se dieron unas capacitaciones a miembros comunitarios de forma que para la formación como intérpretes ambientales, o sea, como guías turísticos especializados en el área ambiental. Se dio una con las técnicas básicas, esto fue en coordinación también con el Ministerio de Medio Ambiente, se entrenaron alrededor de 30 personas, dentro de ellas varios de las comunidades del convento y el castillo, y luego se dio otro curso especializado para la observación de aves. Esto fue en coordinación con una institución internacional que se llama Bird Caribbean, porque no sé si tienen el conocimiento de que Valle Nuevo es un sitio muy especializado también para la observación de aves. A nivel general para todo lo que tiene que ver con la naturaleza. ¿Aves migratorias o autóctonas? De ambas partes. Nosotros tenemos, hay muchas que son endémicas, otras que son naturales del área, y también tenemos migratorias principalmente ya casi en esta época saliendo de nuevo a su retorno. Para mí es algo muy especial. Nosotros tenemos una cigüita, se llama la cigüita azul de garganta negra, que esa viene desde Canadá. Y es muy, ¿cómo yo te diría? Muy extrovertida. ¿Está asentada en esa área? No, bueno, ella viene en el invierno de en esa época, porque no resiste el invierno de Canadá, imagínate, y llega hasta aquí, hasta el Caribe. Pero es una cigüita pequeñita, muy pequeña. Esta es muy linda, pero muy coqueta, inclusive muy confianzuda. Ella inclusive se le posa a veces a uno en los hombros y se mete adentro de las cabañas. Es algo muy chulo. Pero tenemos, o sea, hay muchas aves endémicas, inclusive algunas amenazadas, por las cuales también estamos haciendo programas de conservación para esta, como la golondrina verde, conjuntamente con un proyecto de la Universidad de Cornell, con la que trabajamos. Pero volviendo a la parte de las comunidades, nosotros creemos que eso es esencial y es una de las ventajas que tiene el ecoturismo con relación a otro tipo de turismo. Realmente el ecoturismo envuelve mucho las comunidades. También hemos formado un grupo de mujeres allá para la elaboración de mermeladas, o sea, darle valor agregado a algunos de los frutos que se producen en el área, de manera que también ellas puedan venderlos. ¿Qué frutos, por ejemplo? Allá tenemos unas moras silvestres que se están procesando y ya se están sembrando en el área. Blackberry. Ajá, estas son las blackberries. Y también hay siembras en la zona, como ustedes saben, Valle Nuevo es un sitio de un clima bastante frío, es casi un clima templado, donde tenemos temperaturas hasta de 4 y 5 grados bajo cero. Casi todo el año. La temperatura, sí, ahora mismo tenemos temperatura que ya se está yendo el frío entre 6 y 8 grados la mínima. Y la máxima más o menos anda entre 18 y 20 grados. Igual que en verano sube un poco más, como hasta 10 o 12 grados la mínima y 20, 22 grados la máxima, o sea que es un sitio muy especial. Y también tenemos ciruelos, melocotón, manzana, que también ellos están procesando y produciendo la mermelada para venderla también a los turistas que nos visitan. Pero, como te digo, estamos tratando de incorporar las comunidades dentro de lo que son los servicios turísticos que se le ofrecen al visitante. Y yo creo que eso es sumamente importante, aparte que estamos dando capacitaciones sobre educación ambiental, ¿verdad? Y que ellos puedan ver que el mantener los recursos naturales es una riqueza también para ellos, porque ese turismo, como decía Luis José, crea riqueza en las comunidades. Y en lo que tiene que ver, Luis José, los clústeres, ¿qué contribución pueden hacer los clústeres en cuanto no solamente a la difusión y el conocimiento de estos destinos turísticos, sino a la conservación, a este concepto y esta cultura del periodismo, digo, del
el turismo sostenible? Evidentemente, el aporte fundamental del clúster es que organiza, articula el esfuerzo de todos en una comunidad para trabajar en bien, en pos de un objetivo de interés común, evidentemente. Y en cuanto al turismo, la primera gran tarea del clúster es convencer, es sensibilizar al ciudadano de una determinada comunidad de lo conveniente que es, por ejemplo, trabajar por el desarrollo turístico, pero no el simple desarrollo turístico, visto simplemente como una alternativa de recreación, sino como una actividad que tiene un impacto positivo en todos los sectores de la vida de una comunidad. En consecuencia, cuando la gente se da cuenta que el turismo es bueno no solo para el turista, sino para ellos mismos, entonces la gente dice, bueno, el turismo, yo soy parte de esta empresa, porque a fin de cuentas el turismo es una empresa de todos, está claro, en la medida en que impacta a todos los sectores y genera actividades económicas, promueve procesos productivos, pues lógicamente está creando una dinámica que convierte a todos en accionistas de la actividad turística. Entonces, evidentemente, cuando la gente está consciente de que el turismo es bueno y la experiencia de Valle Nuevo, la experiencia de Villapajón, de los que promueven ese proyecto, de involucrar a los ciudadanos que residen en esa zona, de convertirlos en vigilantes y sobre todo de convertirlos en accionistas de ese proyecto turístico, pues evidentemente convence a la gente de que no solamente hay que cuidar el turismo, hay que cuidar los recursos, es decir, los elementos que hacen posible que el turismo sea una actividad sostenible. Eso es lo importante del clúster. Lo que tiene que ver ya en tu condición, no solamente de periodista, sino de presidente de Adonpretur, ¿qué hace esa entidad con sus miembros para fortalecer esta cultura y que las publicaciones que se hagan, de reportaje y todo, contribuyan a esta nueva cultura? Mira, nosotros estamos intentando y hemos comenzado y hemos ya logrado avances importantes a desarrollar un esfuerzo de asociatividad para promover, por ejemplo, el turismo interno. Nosotros hemos venido trabajando con el Departamento de Promoción Nacional del Ministerio de Turismo, con una formidable servidora pública que es Milka Hernández, que le ha dado un giro, que le ha dado realmente un brío a los esfuerzos para promover el turismo interno verdaderamente extraordinario. Yo pienso que José Delio Guzmán es testigo de lo que estoy diciendo. Es decir, Milka Hernández ha estado desarrollando una actividad para presentarle al país todas las cosas interesantes con que cuenta la República Dominicana para disfrutar del turismo interno. Que antes de pensar, yo quiero ir a París, yo quiero ir a España, yo quiero ir a Nueva York o a Canadá, óyeme, que la gente diga, no, antes de salir del país, yo quisiera conocer cuáles son las cosas interesantes que ofrece cada ciudad, que ofrece cada municipio, cada provincia, y tenemos que trabajar en ese inventario y nosotros queremos asociarnos. Inclusive yo le hice una propuesta a la Federación Dominicana de Municipios, FEDOMUS, para trabajar en un esfuerzo conjunto, Adonpretur, FEDOMUS, para trabajar en la promoción del turismo interno, identificar las cosas de interés, es decir, las cosas que tienen un potencial para impulsar el desarrollo turístico en cada comunidad, no solamente para que la gente lo conozca, sino también para que las autoridades generen las condiciones que permitan su explotación racional. Que donde hay, por ejemplo, una cascada de difícil acceso, o un río con un balneario bonito, agradable, bueno, pues la autoridad se ponga de acuerdo. Si no tiene recursos, uno sabe las limitaciones económicas que tienen los ayuntamientos. Bueno, pero vamos a generar, por ejemplo, un esfuerzo colectivo para construir un camino de acceso, para construir unos escalones, para hacer un gaserito al lado de un río. Cosas como esas, ¿no verdad, José Delio? Que se pueden hacer. Pero yo siento que todavía nuestras autoridades, especialmente las autoridades municipales, no terminan de entender el valor que ofrece el turismo como recurso para promover la riqueza y el desarrollo de sus comunidades. Ya estamos casi en la parte final del programa y que sin que sea un sermón o sermonear al público, que cada quien tiene la posibilidad y el derecho de elegir lo que debe hacer, sobre todo en un periodo como este de largo asueto. Sin embargo,
sin que sea algo estrictamente religioso, sino, vamos a ver, espiritual, y pensando en la seguridad de la gente que se transporta a lugares apartados, quisiéramos que ustedes brevemente nos dijeran cada uno, comenzando con José Delio, sus recomendaciones generales en ese sentido. Bueno, realmente hay que ser precavido. Indiscutiblemente, como tú dijiste, ya mucha gente ya sale no con el concepto de la espiritualidad buscando estas vacaciones, sino que va más en excesos. Entonces yo creo que es importante tratar de evitar los excesos, principalmente con el alcohol y la prudencia, principalmente cuando uno se está manejando, y bueno, y también inclusive en el uso de balnearios y ese tipo de cosas. O sea que yo creo que todavía hay mucha gente y que tiene que haber la supervisión de las autoridades en ese sentido para evitar que haya más accidentes y que la gente pueda realmente disfrutar de una forma más plena y que al final no hayan accidentes que sean lamentables en estas vacaciones. Vamos a escuchar ahora las recomendaciones de Luis José. Mira, uno tiene la tendencia en estas coyunturas a darle consejo a los demás y decirle lo que deben hacer los demás ciudadanos para disfrutar de un periodo como este en un ambiente de seguridad. Pero yo pienso que independientemente de que debemos aconsejar a la gente de nuestros afectos, también tenemos que aplicárnoslo nosotros. Nosotros los que salimos, los que tomamos carretera, los que vamos a lugares donde hay mucha gente, tenemos también que asumir una actitud proactiva en términos personales. Es decir, no cometer los excesos en las carreteras, en el consumo alimenticio, en el consumo de alcohol, porque independientemente de que hay un día en Semana Santa que no se vende, mucha gente sigue consumiendo durante todo el periodo, durante todo el asueto. No, y se violan las Semana disposiciones de este Santa. país. Entonces, señores, comencemos nosotros mismos por ser moderanos y sobre todo por defendernos a nosotros mismos y a nuestra familia. Y de ese modo también hagamos un esfuerzo para cuidar a los demás. Una segunda recomendación es que la gente vuelva a sus raíces. Es decir, es verdad, uno tiene la oportunidad de irse a Punta Cana, o a Samaná, o a Juan Dolio, o a Boca Chica, a Puerto Plata, que son lugares realmente muy atractivos en esta época. Pero señor, volvamos a nuestro campito, a los que tenemos, porque a veces tú naciste aquí, tú naciste aquí, pero tú tienes alguna familia en el interior, tú tienes algún contacto con tus orígenes, ¿no verdad? Bueno, vamos a volver. Yo pienso que sería bueno para mí volver a Loma de Guayacanes, o al cruce de Guayacanes, donde yo viví una buena parte de mi vida, antes de salir para la capital a los 12 años de edad, y ponerme en contacto con los amigos, con los muchachos. Bueno, ya posiblemente tengo un poco mayor, ¿no? Pero volver a la mata de jigüero que estaba sembrada en el patio de mi mamá, de mi abuela, mamá Popa, por ejemplo. Volver al Chorro, volver a la loma, donde sobrevolaba el guaraguao, ver las matas de cajuil en las que yo me encaramaba. Ese tipo de cosas yo pienso que es una experiencia positiva. Mira, pensándolo bien, voy a coger para la loma. Bueno, después de estas recomendaciones, estas experiencias que yo creo que son muy gratificantes y orientadoras, hemos tenido la oportunidad de escuchar estos testimonios, estas experiencias de José Delio Guzmán, vicepresidente del Clúster Turístico de Constanza, y Luis José Chávez, quien es presidente de ADONPRETUR. Después de estas recomendaciones, usted tiene la posibilidad de hacer su propia elección siempre, también con la recomendación mía y de el despertador, de que lo haga con la mayor prudencia y la mayor seguridad.